Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Februari 2020. Añí Nur Fatarkilla Hawalo. Onoráre Rohingya MCN ottú foóila cúrut mazé e bagiye ókcuk gorér Arkanoré. Tará 2020 mazé ókcuk goríbo hoiyé dé híyanot, tará ókcuk gorér Arkanoré en hoódde eçé, foóila cúrur mazé ókcuk gorér bóli hoór Pelowa Mruni hoódde yíanoré. Rengu Dhengor Leku Mruni, Segu Dhong Céruwa bóli yían ekkán fara yíanor mazé Rohingya feñçai faiyé korib 49 zon goto ailla. 18 zon morotfuain, 28 zon maiyafuain. Tinnúa gurafuain yó asé feñçai faiyé. Aró endilla, ehónor situation soledde héçe uore halote filhal kissú aró bout hoó zaibo ziyánor mazé behtor, nizor koumolla faida. Zodi se honikiyótte lal óite mone hoilé eçé Amerika kirim asé, lal ói faribólla surot asé. Onora ikká kiyal goró dóile bout bái beradar ókkol táit fare. E bagiye ókcuk gorér en hoódde. Pelowa Mrunir mazé zedún musolman, zedún Mok asé, Mok iínoré. Tura mura musolman asé. Mok iínoré tará hánaye mari, faniye mari aró ókcuk gorédde. Híyan sairgúa pozícon asé, kanunor buk asé, militari banaiyé dé. Sairgúa mazé Pelowa Mruni yían Arkanor en hoilé yó yíanoré de asé Cemrenir kule fargerai diyé. Lekin hána fina Arkanor kule, Cemreni loiyóre dure. Ene prenir bútore en hoiyóre e kule fargerai diyé. Hoijja ariya, hoijjar zoriri. Tóile ehón korib lak foijjonto manúic héçe bosobas goré. Moge céng ókkolóre fuziyain bouaner zerfuaindér dite dite akser ikcá céng boni giyói 71, 70, 4-5 bosór foijjonto zettót mazé yiánoré eddúror mazé céng ókkolór elaka buli hoiyóre fargerai diyar roiyé. Tóile akser ikcá ítara ki ói giyói? Céng hotá hoór, hé kule fonná forer, hé kule soler, firer, endila. Tóile lekin yián fain goré dé Arkane. E kule ókcuk goróinna no accíl dé, tará hé kulor maincé yiánoré. Ar intú giyé dé manúic ziín asé, hítara ó ikká gaitó, uitará yó híkka kobul goittó dé. Yián óiye dé Arkanor hissá. Dusára, yiánot mazé korib yiántu 4-5 mac fán. Héçe but loiyóre loi za fore zindigi bosór hána fina, Coktottí, noóile Kuladhengor hálottí. Toi 4-5 mac fán, Mok loi, céng loi ar Bormar government loiyóre maramari óiyoré, dosa-dosi ói, Kuladheng hál bái kissú uiththó noó dé. Coktottú kissú loi zaitó noó dé. Iín óiye dé mura ókkol, murar bansal ókkol. Tóile Coktottú kissú loi zaitó zattór noó dé, accanotor mazé hána furai giyói. Hána zettót furai giyói, hána iínoré de asé honó mikká de tará hásil goríbar surot nái. Ar lak foijjonto maincóre pelin loi loi zai diyóre hábaibar héilla surot nái. Toi hoódde ki tará Bormar sorkaroré, tuáñra añárattú thokkan zaloiyóre, manúic zon añárattú zettót thokkan zaloiba, añára iccí sínor lung cómmu rakíyum. Yá biznesmen ókkole kissú eçe no nizadde kiyólla en hoilé, gari bai gile hári loi feler, doriyattú gile dhufai di feler. Gari bai loi gile hári loi feler. Doriya bai zadde óile dhufai di feler mariyóre. Zaibar surot nái. Hañsa hañsa Mok bagi asé. Militeri yó asé, hát zan hone dibo. Étella buliyóre Mok bagiye hoódde, tuáñra añárattú thokkan zalo, añárattú thokkan zaloiyóre tuáñra de asé, añárattú thokkan za no táile añára lung cómmu tuáñrare di no farim, mane añára tuáñrare de asé sikiuriti di no farim. Hon basot de hon fuçot. Tuáñra zodi añárattú thokkan zalo óile añára tuáñrare sikiuriti di farim, tuáñrar mamela zodi hóti óile añára gunári diyum ek hotá ari. Añárattú thokkan zalo. Tóile Borma sorkar endila norom sorkar de, taráttu kessú nái, tará bicí gorib. Kiyólla norom sorkar de, tinnúa bondukor dana loiyóre Mok asé de hítarar uddá kessú gorí nofarér de, héndila norom de eriya. Noóile ká nofarér. Hóde nái niki beci asé, lekin nomarer de. Nái niki beci asé. Bormar zool, zettór Borma asé, ettór Borma agaguraré wada rano tafanir dine fura di félai faribó. Hoçé zaiboi Mok, hoçé zaiboi Borma, eddine fura di félai faribó. Lekin hítara yían nogorér. Tará gorér de ki? Kélai kélai itararé asté asté itarar átor mazé hókumot fargerai don, taráre powerful banon, tará keéngorí ók cúk goré de yían zanon, tará mare de keéngorí yían zanon, larái keéngorí goré de yían zanon. Iín guñça ek bosór ibá guñça daháilo de. Tará mare de keéngorí, manúic ousíba keéngorí, ar uggúa koum táile híbaré dhor keéngorí diba. Ar uggúa koume tuáñráre dhora fán, honó góror mazé mari oindóra diya foribó. Honó farar mazé zaiyóre ángam gorá foribó. Tuáñrár dhor yían maincóttu siná foribó, dhor haré hoó yían zana foribó. Endila mamela ókkol iín gorib karib de asé ek bosór loi dui mac óiye. Training diyé de 2012 lota, kamiyab ódde ek bosór loi dui mac lota. Taijja zaga yíanor uore Borma sorkare taráre maramari de fán gorí gorí, maramari de fán gorí gorí, saf gorí furafuri cíkai diyóre, yá sóuba uddó fargerai dibou. Yían tarár hókumotor mazé zaibogói. Ítarattú thokkan za loile, uitará báte faniye hái faribó. Pelewala, taráttu thokkan za noloile, honó hál dahá nozar. Yían óile doijjattú za foré ítarar hána. Yían óile garí loi za foré tarár hána. Garí loi gilé yó murár bansal nofaré, doijja loi gilé yó tará mariyóre dufai de, honó security nái. Tóile Peluwar mazé lak foijjonto manúic sorkare loi zaiyóre hábaibar honó surot nái. Tóile einla hálotor uore ítara automatically sorkare taráre kélai, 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 taráre beggín cíkaiyé. Uggúa sorkare zodi rasta cíkaile no, practically laci maçor uore aniyóre cíka foré, rasta cíkaile tuñí boucó hoçé boniba. Rasta cíkaile no, manúic mari mariyóre cíka foribó, maincóre dhor di di cíka foribó, felani ba tuáñr matá táa foribó. Engorí cíkai cíkai aijja rasta uore aní ítarare sóuba yían fargerai dibo yá. Óite fare. Yar baade zaiyóre Rengun mazé Rohingya feñçai faiyé. Lekumruni hoódde Sakudong Cerua hoódde yíanor mazé, Sakudong Cerua hoódde yíanor mazé de asé Rohingya 49 zon feñçai faiyé. Mura bútore aró asé né nái tuar. Ítarar zoriya añáráttu dui kisímor faida óiye, ek kisímor guná óiye. Ítarar zoriya añáráttu dui kisímor faida óiye, ek kisímor guná óiye. Ek kisímor guná óiye de kiyén hoilé taráre dóriyóre moddima toddima goillé gorók goi, nogoillé nogorók goi, goillé taráre gorér, moddima nogoillé yó nogorér, híin tarár hísabot. Tóile añáráttu guná óiye de yían ki? Taráre dóriyóre abbar NVC di féladde, yían añáráttu guná óiye de. Ítarare dóriyóre mone hoilé ziyól dók goi, osubida nái, yían añáráttu guná óiye de bana NVC dedde yían. Tóile ítarare dóra háile añáráttu faida ór de yían. Éçe bútore ekkán óiye de duniyaidari golot ói zargói. Ekkán óiye de ki, duniyaidari agagura golot ói zargói. Hóde aijja 50 zon dóijje, hailla 40 zon dóijje, foóru 30 zon dóijje, foóru 300 dóijje, toccú 800 dóijje, endilla endilla gorí duniyaidari hóbor ói zargói. Rohingya siríf mas falde fán falde de yían. Uzani mas uçé fán uçé de yían, duniyaidari hóbor ói zargói. Tóile añára kemp ola ziín asé, aró kempor bútore baáre manúic ziín asé, iínolla bekkúnor faida, bekkúnolla decór bútore baáre asé, bekkúnolla faida ór ítarare dóronor zoriya. Ar ítara moijjé en hoilé, baat ka patang, mane hóboror boiyat sole de, háwa sole de, yíanolla yó beci faida ó, sobsete behétor faida yó óto, moijjé en hoilé. Tóile ítara zodi Borma sorkaror mazé dóra háiye en hoilé añáráttu faida ki ó? Añáráttu mane guñça koumottú ere faida ki ó? Bormá sorkaror eçé dóra háiye engole. Bormá sorkare Ruáingga houk, Bangali houk, ze honó ottót, ze honó hálotot, añárálla hóbor tulilé, Ruáingga 20 zon dóra foijjé, Bangali 50 zon dóra foijjé, en hoiyóre, añárár mamela salu ó de. Bormá sorkaroto zaga zaga, tána tána añárár mamela salu ó. Híyan añárár faida. Te étalla zadde ítarar zoriya ekkán gunári bana, ziyán niki embesi dedde ítarare yían. Foila lomborot tará mori giyói de óito gile akéri lombor foijjonto morar añárár faida. Tará zudi moijjé de óile. Tará nomori zudi ziyólor dóra háiye de óile, tarálla mokoddima gorí, mokoddimar mazé lamba thaim foijjonto raká diyé de óile yó, añárálla aró faida. Duniya olai ekkán hóbor agagura gorér, Bormár hókumote añárár hóbor ín loiyóre, añárár hotá loiyóre thana, nizam nái, salu asé añárár hotá, añárár hóbor za salu asé, añárár ham salu asé. Kiyá eçé bútore añárár manúic asé de, aijja uitarár yungor thaim, hailla itarár yungor thaim, hailla uitarár ofisor thaim, hailla uitarár mokoddimar thaim, héndilla héndilla uçér de none beci zaga bor zaga none manúic. Toi étalla ittí zaátot aile añárálla faida. Toi tarár faida kiccú no. Tarár faida dóra foille kiccú, tará zudi tarár faida ekkán ó de, tará zudi zaigói re, apna zaga foijjonto foóñsi faijjé de óile, yián tarár faida. Foóñsi no fare de óile, añárar tinnán sairgán faida, ekkán gunári ó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gom laile nize yó fúno, ar zonoré share goró, sobsete behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.